Hando chinga edibeti ya imukirega intindi etanyare ko bage koera tigangira na saba kinibanega ntarachi kocha se our facilitators tiganchake na omwalimu Ongwae timaiti Ongwae so far conversation ya yunga kia kwa nyireire kwa tegerere kurwa sa facilitators kwa tegerere kurwa somo tegerere. What is your opinion? Mwana right. Nambe mo egento ngire twebeta ase ugusara kuri chinse moisatu intanga ni iliyo yo minto Charles atete ekurugukiliteridectomy iliyo gukuna ke gubuna tukunyoteba nga gukuna sinini ntubwate nsemo ya kabiri kuru coexcision ase nsemeye omwana aga bakubwata barusie clitoris nande banga bakuna nsemo se kimete se kusine kuru kulabia ekongoli wingencheria basomali bakora chimioro igabagongolya aiga buchinse miji chanson alafu ntubwate eye kuru fibrillation inkagirte ngene robone kuru mutilation yenye na sengencho inere kurwani kubokong ekera sin fibrillation ye bakurusi nande basuna muna basomali bono bagusuna ngarinde batigari ake igaso umuntu aguchera chenke aiga bono no esi yere bona kretu abwatri to manya chinsa michi chirisa to ukuira nasike gusingie ito naigo murandika batebanga turigereria sebuku ne ngoerese ringa yaya abagaka bari bakoraki bari gusagwe kero kurigereria kuri Abraham gocha abantu bakwanira umwana abagaka nande tiyatateba ni umane ngamo ne keri kuyari gukwana kuri famen kwanyora yavuka ndirimba kabangi nayi so ekero kurigereria umete bukwiri yari getuna ase culture yaba Ibrania the same way yaro chakulikuwa ase culture yomugusi na ukwacha konyarugo saru kwa baisubati kuro ekero kubati aso mugusi arusiye mangana y'ubusara na ekero riri bari kunya kunganya y'abakobikoru bari ase abakusha itskuru ari konyara basomali mbarari ababorana mbarari so ekero kubati gocha okonyora ngo mugusi gachita agakobikeri kyara komokono aiga bange tukunya batebanga kero kende ngono kanya manyinga no tebanga tukero kendo chiko kiuno uyo amangana ya manyinga medical lo se kuru asen mangana yo bunyagitari ekenege ntukira eresu no bunyagitari byanga ekikire at a personal level bantu mba korengana no tenga munora tenga so my opinion neringa as long as tukunya batebanga ekekere bo bekekere bya nkagirte ngakire culture ne bonete kuwa maskani yaye talikere ke mo omete ngento kibo tuitangaringa tutete ko basibo police in everything aende kawusi otebanga culture yabone receive police de resupit ya witani riende ekero kwa manyinga culture yabone ero what is some kind of superiority ugo cha okay. Yeah. Right. Asante sana. Edina, timaiti gekware ko tebe koroye a conversation hii. Edina. Right. Yes, Edina. Yes. Chabana na tegereire kingonya gukumya. Kingonya kwa sekabat. Njege ndonda kwanira ase chimbwa. Engaki yakale nonya tokonya gutugute ibintu byakale. Nje nkoranga sometimes imbi ya byalingi. Ekiageranga kale no ene chingeni chiakaliru kosenjera abantu bamenyete. No ena masikani nigalingi iguru mono kubwa boniga. Maite na toche tukane ngabana ambasinaru.
chita bine chengenje kubugo saru kotokukwanira ikiageranga uko saru bari bakalemba gasarirwe lakini abana babugata masikani kubwabona igo bana bona tokonya konya gusuka ensengo nya gucenjere bintu byanya gusalika mwana kubwabona byarengekare igo ngabana nabatiga gusaru bado ne ntutorebe buna abaibuli tokini abana baitenjere ndonge eyera abakonye ikiageranga abaibuli baito bakare mbato someti chinjera tware gukina chinjera tware komenya nabantu chinjera kware gutwara masikani guciasa abantu bonsi abana baboni gamba bugati masikani mbabwati yani bari kegwarigete yani utanyare kugambira no kambira kare nabo kware kugambira no muntu mungao nandi kuigwa boni gato kugambira mwana omuntu igo nganje ntonda atebe kiarengi kingenje ko sentu twafirire buna abaibuli no ko abana baito chimbwa oko sarunguru kingenje bunimbo ikiagera umuntu notaka kunyoma umuntu nimbu kunyoma talinga no kunyono no kusaru kusogo tasaru indoche nga nembwa ere yengenje mono kubuko saru ko igatukwanira igonga kare abantu mbamenyete buya nande mbabwata masikani no nyoko saru kwale ngororo unjoko saru ko igatukwanira tindara effect mone kiagera njeni maito yo mutasariri lakini osangangarite nandi ni maito yo musarire pia nando osangangarite lakini egente kegatukwanira ngugo saru njebono ndatebenga kiabeire buna CPC kiagera CPC yaje tutukaye kobi noko saru ko gabado bade tokobeti lakini nga mbire bitora kobi mbito konya buna bono umuntu ramenye ko byubugima gete bw'umuntu geto omenyete gusembya nayo takikomenya buya yani bogo cyande ikiagera yabono ugo strain tumaiti uri buna abanyorete igo nganje ndatebe tukasaino go strain gusari ibintu binde dibaga tubwanete koira buna byaringe kale ibintu binde mbibwanete birane biri byarengororo tutige biri byarengororo bibororo ikiagera ngango konya byaringe samao nje ndatebe nga nimbwate baba garia nande engakigete twakine tiga tokonya kumuikange ntware konya kumubori ibintu iga enda akamenya gotebanga inga egente kekaro kiachitenga bana ambasaru atebetenga gente kiganke gokonya bana njena statement irimo nginyurita kwaniti gente kiganke gokonya bana egente kigatiga bana onya bakwaruka baruki ikiageranga se twikire nukani omwana ngaboni iganga tiga gento gete ora kore gasi gusonye ngina tamutureineti igo nganje gentondo chikingenjo kerabe mono nande gose twari gocha kuiranira amasikani yari n'abantu bari tuwabwata bako twachisemi at least basto chisemi echitora nyare tokomenyera gosenga njeta tebe ngetora menyere nyasaye mono ikiagera situikire na tuchichuchenji ibintu binde mbigo tokonya nyasa ora tokonye intubuna abaibuli tukini abana baito asembwe bwenerete tutige konya kwegie ibintu binde byachiri byense tiga tosabe nyasaye tatokonye okwaruka gusogutaruka ikiabetenga inchua sende buna muriko mwaruka na abanje tubina muri ngondo njege ndonda tabe ngitwegeria abana baito chimbo all right timaiti tigangiche noa ekarogwa tegerere na bategerere na bago kwana asengane gayembwa no na rito kurukongo go sangangara yarole kandirunga okoigwana na nkoborete. It is not very clear whether okwaro kankore linked no mwana nyaruka omusubati kusangangara gose kutasangangara. Timaiti, how do we bridge the gap? Where is the middle? Jomuralia se miagana kinewe keiga na role abairibane na abantu close to me batasaliri babadi tabimba kabonwega ande pasiri bari kinsobo tinde komplini ndeons nabo igo na halda abantu basalire bari kinsobo abande babwate tabingia ande na halda abantu basalire bari kinsobo ebinda bire mambi mpaka mogoroba abana baromba kalinganisha igobone tabi no nata bari tana no gochoro kumuta akora lero nga muenga tino tora mpango kando na bongo amwa ande meje mbota bingia ande bono morobanga muebondo nga tikora muane na bongo amwa igono itana pili na ki ondo bweso tegete morobe ya lero nga aechore sema ya okoba. You have a responsibility as an individual. Unte yo inga lero kabo murongo sobo mube. Ekalsa na vera korandirie. Oste korandiria. Ekyo na bokira korandio senge korandiria. Lakini ya yo munyene utawachibika na maisha yako. Haya korande ndo yoroko
yukoroko bana wa nyaruka yente kia kan duwe sengima umotegere juko nyuwete otemerero mabingo bwatule njora anjere obwatruli echingeri dajeti ayende ko sikro monta kandi sengima ayenga ko siyo manyi oando ikaraso tengana ngo temuli bago tebanga mburonge to iwere serikali na ande mburonge ni tumengi to wenerete lakini uko mnyoka muona busangia kumisire uno sembe ngote yumo tegere yantegerere omwari bali tukongeringa ki no watobo gimoko menya no mwano teosaria amatukamuti yo mwano ngalero igosangia basacha banki keronga ngoli ya Twitter wa tabanga abasacha banki kabisa ebanyo mata kunguba basalire lakini uko liri mpango ya kando babwata yonzi pi egudi namba basalire meaning ni ntonkere kebote ko nyumba umuntu yacho kuligisiko nki umwana ora kandi ko ligente ngako chisiko yete tamu provide atwale igombora nango tebanga utangori tuko kyano nyachise cha western usko ligeria the western world US baroka winte ebyo tinde kunga bana orose baje nabanya keba bayogete tinde igwa lakini usko ligeria intuga iga a good number we are doing it igobona musango komuta twaro murali biamono. Alright. No antararu asole of course the topic ntoranye kora goikato jitonye bagasi bipindi binde ange bibere bitatu biribosio. A point nere daktari yakone tabuli tanganinga omogusi no monto ole bwanko gonchuria agaitabere na kogende skuru o itabere ne gotika nona mangana yokorebi ngwaso lero ne kanisa gochia nona marieta nyereta lyo mosongo na abwatira kini egente keke mogikuru kungu gusara kerokyo orore kandretate kitikunyero koba ga kobwatoka. What is your argument against it apart from kuruto bwabanga nkobwatule? How can we make you mugusi appreciating habwe ntikunyero koba ka kunganya kurugo saro umwana munyero kase bali bagukora wetani komurutero bwaba nkikero ara aligiririe elinda tebanga aya tikambwatoke gentek ande kiyogara ya beira konkobwatoka mbia mono nambe yemo ndes na chate no tali de oteba o teka oteba litanga na tebanga omwano yo munyaroka kero kwa musalire yanga ngabono kwa rusi di ndo kesa kata no mwiko musikiti abana ndeba mwika bwenywomo omwana munyaroka tabuka ni mwana w'umburanjere yaro nanguli yo mwana mwisike gali amanyinga aracharare lakini omwana oyo munyaroka manyinga ata ucharara boygo ras muire chinga procedure kumwokia kero kwa musalire abono kwagera manyinga ya kende kabisa iyo korokinga omwana oyo na aso so kumnyaroko na asoka chinga chinyinge ora ira oro kumwokia nekyo no anta otrachiale ekina ki exactly ko garaba ko masare kya garaba tete ko bakanya. That is the exact reason bago practice FGM bakaita ngo bakanya bale na kitate banga bakaita ngo bakanya bale mono lakini na wana no busangi umuntu onyo test yege ntoni moyuguro byabwaye manyere kwa kuneskali kwa mena kwa yugo byabwaye mambi no joru waroro membi okoleta nande yindi kwa bika wate banga ingwe test kabisa umantereba namba ya kabere uskora bana basalirwe na kibago itira manyingangani ni gale goro amanyinga aya ngogo yo mga wateba ngutumia bari no yachindi wembe romboro uskori na nye koruni wangu tumi ko romboro masanto na ikomi tuetia jams o se other infections just on moiseke uskori ge elia so sara kumu murano moiseke etaba utinero aso sara kumu mura o se igoro mumbura manyinga ngo itekara kina masinini lakini asongo sara ko moiseke amanyinga niga iteka mange mono ko yo mumbura eri ya kabere transition itonya ata tabanga mwana muri korwa so ubonyaruka bwaye ose korwa yigo bero mukocho so monto monene naras masarwe ya is a set of mind ubono igale era nabo tabanga njiro monto monene ande era nabo ngwa mwate njiro mwana kirikira obongo bwawe imayo monyino uyekerete nagiye ukugambira ekena bosangi umwana umusimenya roko ole sem form 2 lakini akaba into no monto monene ama itena into no monto monene
naturally ana boko sangi umuntu monene kabisa ere au ikadu anya wataranga injino umwana bari dinama kwa ginto gite iwe responsibility ngati kero umwana anya reka gusarwa igadiri komende responsibility asari responsibility yako no train ko umwana nyo mo train o manyenke mo wanete na nengita mo wenereti point ende yo moenda nyaki gukwana igore kigore gusarwa uko na kierabe osena kiera iboronge nga kero umwana yatikita igosarwa tunya to kerige linga kurwa sense amoyo bokonyi kubuwase nginjo kurwa se impact we have impacts effects aboko sangia sanara kaya asanara abi turige eria maya na mabi tunya sanginga mabe akaba mange kubuwa obuya anye ndike rego edo etika tetona to kuliri obuya no bobe kero kwaro ki umwana momura mbuya kiboro ube kibororo usikoli no ora kero kwa ki umwana momura kerata rogeti amaroiri ni gasangia ara mange sana ikia very proved by what organization right kero kwaro ki umwana munyaruka wasanginga na elia usangira the inverse na usangia maroira amange ya transmission of infections kubwa umwana mumura kewanto to jere nga mumura ni gakoba direct opposite of the girl child aina that one there say asebono iga. All right. Dr. Tinega unatoko sama hapo yarole karina kwa tegere none birengel yuko bagekana nkoro igori yengane yuko sanga ngara go sokorora go sokwaro koko nko kanye kwa lenge engane ga yuko sanga ngara. It is not agreed no yena saba tegere bali banyare ko baba gwake simi na apart from ogo sanga ngara osego mukanya amanyika argument kinaende eroro for FGM ase ekekoro kyomugusi ndiamo no propriety na go kirisane kirage abam amini abatere ba minto bachangire biamono na injitigante benga kotebo umene gento ngiale gokorwa sinchire ye mungu sara kwa bana baise ketali gento kemo kiale kogera kente ketanga nege tukukwana lidia sobwango na identity intuno mugusi ntukine tenanda actually no nyena na tukugamba iga inche mono nali kugambira umuntu kurukwo mugusi mwanya getinge isa kubinde ngokora bire binde byonse lakini inche nayo kwana no mugusi oyo ogosara uno yo mintate aba 3 types chia FGM ochibanga buya nali kukwanere ekesi getangani keligyo kuna cha partially clitoridectomy tari excision tari infibulation buna ekinde chikogenda identity buno mugusi nkonyora tuligendo gya kabere ekera abana bali kobe ku in seclusion house amasomo nara manene bali koegwa airera abulire so that bono engakiyo kubatebi nanga kibategere komenya teyoro na tabangi kine point yende kiri kunyendo gya gatatu oyo mintesi na singolenge na ruge kwana enchira nero mo subati yago kina nandokoranga none ase nchire itwali kwana angensagwe kero umuntu akotire atire igo nguchi arotwara enchire ndekorekane etalingia igaba gusinko takabalinge bamuna chasinini egere nachigo kina ekera agotire kwanya ngatali gotwara anchara ntambe ose shape ya tiliko bambe mono eyende bono twateba ya oko reduce sex age ndete konya tebanga abantu natonye changia ineroro ramene nene lakini nande ntolikirerie gente kipaka totebenga no mukungu omwana omuiseke ekero komo kombe abusekerara adolescent stage omuntu yaisi kutwara amanyingali goronya takanyiri yake uranyoro onyoliro muchando monene oyino n'ubugimo bubwo konyo muburache ko bobokon yageranga kururirie keraro moke ngukanywale ubukina bono ugocha ko bumuntu monene after all gente kero mwabira abantu abanene talindagira mu gwikaranzira nk'umuswati ateri gwikaransaga n'umusacha muberega alioka kero umuntu nkorosara agenda ko legasi yaye igoya kwire niko genderero ubugima so nagina watebanga ntolikireria ako reduce weight igente kinge bwate amangana ate andi nyura ba mintu gabna munya ku example intuna abagusitu amenyire na abagere gutira musori ko give that example ingekero kuri iri tabia yabali immorally buse morally amona abagusi akina bogotebanga abagusi imbarenge morally upright nkore nande gotebanga bali ba mintu mwate abigoro ye history actually ekero mu Israeli atali kukwana igente kitigante research ya koru
buangu bose no atai buangiroro ni ringa in southern Israel okwaruka kwa bana banyaruka nkwali ngoro paka boniga nkule recorded na ngikwalingi in the 50th century Egypt no kwaruka gutangania abantu bali bakwete mamisi bikero baligeretu bakanyorunga okwaruka nkwali ngoro abantu ba Israeli mbalengamo sana n'abantu ba Egypt n'abantu ba Egypt mbalengamo sana n'abantu ba Sudan assume the Cushites bamanya gocha kwanyora bagusima Mount Kenya Mount Elgon igali baumiranire bakobirie gentike kurwoso inche link ya nomwisi komboli historically ngakiechete abonko link gente kyonga onye oko sara kwa bana ba subati gwatogete Egypt in the 50th century na kukamanya gocha abantu bali bagwate trade interaction inchi alengoro inkioro chiketa totateberenga igente kinki abwate link paka no ena asebuku yere Judaism the Jews before the coming of Christianity yetoko kwa na boni. I want to believe na tinda kora ninche nkole conclusion yana kinyonyere conclusion I would like maybe onge some 2 minutes to make that conclusion. I don't know. Right. Korenanda sole lindo runkwana yo mwelio thank you. Esnahs Nyaramba yokorora gosogo sanga ngaramo gosiga gatapanga galenge kuyekanya gwetera sogo saro mwano mnyaruka igekoma chikorekananga abamo korobutuki bwabo no science komo konyene kyasenge nchungwa tebanga okomona chakoli igali clitoris kebwate turatebe chispark nerve endings igekaro kwana chagwa keiri chinavu sechiri ekoma chikwene kia agenda yomo gusinga linde wali kurusi ba kunaiga elinde chi spark echo chinyare ko bachiko keake then it's like you are confirming kyomo gusiale ko nyare ko bakagora ndiye mono bro bright ntaito gochakira ringana omotegereria kwana igoro ya bana agusaba swati barero kugenda for CS na kuanga go push. Number 1 kwa baswati abange bakwanga go push ne emit nero a generation ye totally ebwatenga when you push igoko chikobo monene musacho gagutame. So they are not mbali kwanga go push ngasenge ntu batarogeti igo ba kwanga go push nga number 1 mbata geti koigwa the labor kobina konta etenkore bwangu timba sa kobina number 2 tinta etinchi go tanduka ose tinta geti nsugume nchikoba monenense musacho chigontama. Those are the 2 major things that chikobeke abaswati abange na aritali bagusiboka including abagekoyo na other tribes kuanga go push usuguma aseleba. That is now getangani egento gya kabere nate abanga omwana omusanga ngaru no musanga ngaru egento kego dependi na manyinga ye familia rwete namanya kuligereriga daktari watairenga ekera baise ka barenge koirubware nkobe kubarenge bware babe kwinyumba baba separated baigwo mumino ko bakwanira baigwo musegi ekegusi umuswati uri batenga bono kyarengega kwanyango tumoro bitibo sibwaiso kwanyango korore keneke umuswati uri okina kamanyete ngana kani gukekeneke tini guchikokora bono iga tokwarukia abana bali metienyi kyanda myaka ebere nkyogo chikomosegia omwana uri agukina atamaiti gosena arogete osetarogeti because bright bono iga asetayo omwana ore 8 years yakali guchikwaruka asetayo omwana ore 10 years akwaruka abange bakwaruka below the age of 5 au batamaiti no ne meaning yo kwaruka ninki then komanya kuligereri egento kereiga daktari otayo nando oiroreire mara mingi natanga ngo karasankire ntegerera daktari ngora okorre utafiti wake on tradition umuntu yorenge gopoesherwa manyinga ngina nae bo lilitangani no musacho oli omenyete gesarate ugo chali molito korosia abana
no muntu omenyete nere rero no musata tuli neto menyete nere buri roba mutokura nere kira rituko olikuwa renge gopashira amani gatachi kurigia singenze aganyomo gakwa bagatani yayeike enga kierinja itete ya gisarati enga kitobwate bono ne yetuli nabasacha baito bumper to bumper enga kitobwate bono ne yetokurie group band enga kitobwate bono ega ne yetokurie ndagere ya GMO umubero gochemuka so waimokire omoyo mumurogo. I want to take example ya mumurogo ayengine father inro daktari rero mumurogo nyuo miro mukungu oarogete umukungu yo bwarogete obakobera na mumurogo limo omutienyi asenge njongo itabete nga nsariro mukungu yo mumurogo imokire asenge njomo sobati yo gatari komokora tari gwikirane magani yaye erengino musacha se nyumba ya bidio mumurogo genda olgyo muswati kurubagara olgyo muswati kurubokamba otwara ayengino moibori ekerenyu omeye gutwara fracas igoro yo gutaikerania asamagania a bedroom ngakio koigu nkogo kure onyore gokogoka then thumbs up lakini onyore gentekege gokoumisa umahete bright obiya bonega bana bararire aba mama baitu naba baba baitu mbali barenge kurara barigereri igoro musacho kurura mububwe bisi kurara abutore bono iga mbali tomaete what exactly making love is ogochakera kurwa kare bakoike mwino namanya kwebori umuswati oyo nuri omanyete nga nje nimbwatera itinga ali asembwento gutwara lakini kwanyoranga eskaeli muabegete kareke ngwerere teri komualao otwara umusacha to the fullest. Number 2, eskaeli e clitoris ya butore tuwe gatiga roro eskaeli teri kualao even the fluids chiachi soke chichi lubricate vagina eso as ainane amaguta alia gwenda kwenda usamacha gwenda kwenda na imeyaye omusubati oli end up koba dry because enough eli gwenda kurusia macha ali yabolire. Then number 3, omusubati oyo gekeranyo oranga omusacha oyo nabare igare kwere ntogoroganga long distance igari ya celebrant eli abwate iyo yankumusaba visa for 2 seconds ose 2 minutes umusacha osire for 15 minutes umuswati oli uchaka ko hate sex because bono igaga igwete bororo okoigu kori bororo mambi ago chikunyuranga nande no ache kubororo ogokania mambi okunyuranga nande na ache kubororo nande na kwa mwiri tegesa kukeria nande ogokania. In that process ya bidi umusacha obwato bongo genda kuri KY gose bali ba otumeka matoso wako beka mate oso wako mwachi infection chigotoka monu ochibeka stabwenere ama tena abwata chi infection chai saliva nebwata na kobera taligo chinsa ali ngabono ngagendo chiwetisa ekwere ndeli yaye clitoris kyaye na kibwenda kurusia fluid yo lubricates omuswati oli so as when she's in the act omoberoje once is in the act then namanya kuligele kundi ango omwandu oyo iga watebanga tikatomoninte umaite there is a difference between okwara oliba nkwara nelisa kwe usebarenge gwa kentaro no konati daktari. I think there are 2 different things here. In Esnahs, I'm talking about cutting, not piercing, was not pricking. Again, tongu kwanira no konacha the tip of the clitoris. Ekero konacha the tip of the clitoris kwarentro bolema ase clitoris area. My brother Naro Kwana, I don't know Jinake Imenda, but I think he's one of the people Tonera. Yes, now got about 3 FGMs. Mr. Ongwai got about the 3 FGM types of FGM. But the types of FGM chirichi nyinge it is a tonchi toma yetuko practice in Kenya. Omo kulia gako rusie clitoris ongoline labia. Omo Somalia urusie clitoris ongoline chilabia chonzi. Omanya wosono tiga kanguru. Lakini intunguno musie toko nacha clitoris the tip of the clitoris. Inatebe wata 8,000 nerves. Then
umuganda nabwate nere practice ya practice ku FGM ekoroku kongusa igakubwata ukama oba n'umuntu gukama eklitori ebentambe aya kamena konyora another tribe eko beto kubugane sindani eko yebeta yani ako yebeta design getenga buka number 1 ekero umusubati abeire ready gose kwa kuniro umusubati metenga bano ngo chinda gutwara umusachone eklitori ngebwente kobora ekigusi okobimba kogotebinga bono na abeire ready then ebikoba nabiro bibya bimba byakoigorera and then umusubati ori urusia machayo over slippery for you to slide in comfortable ekere clitoris ekegetayo gose tipo erietayo binte bitatu ndurwako irosikoko gose amini are we advocating ngabana baito baruke gose tu advocate okonachwa gosogo pias goso korenta chimbu na korenta bana an alternative way of passage torete enjira abana bako bekwama baiseke babundisu chimbu babundisu chitabi babundisu ngina bakomenya se society usige gastoko tabana baito barugetera ndi barugeta abange sana was among the top leading counties Kisii na Nyamira asa abana bari banyora tamarito bari emyaka emeke teen pregnancy in Gusiland igo yarenge igoro kobugabogere nkiye yego toteya abana baita abange nabasangangaru yeti mbarogete because asa abana 10 asegusi asa abana batane 10 abana 8 mbarogete right bono ntenya teen pregnancy jenga yego tayarwera onyore bana baito mbarogete na bado konyora baramari okay ezina bwate rabu mongina naro gosomoga kokumetisana nge kilitorie mokonyo kokwana ninki asobwenge toramotenga neroskoko gozamini osenga kezna ya Brian inche obiya bana bararire egento toko kwanda gekoro kwe kilitori nengende all right and in black and white okay sawa keto bali mali kujya kubulikiriza ngambito kibono bago tukwanire gesongo Esnahs Nyaramba kobaga kunyibeka kabisa bune bwendrete ndegete tunyara ko batukure nkwane omwele kyagere nkwane entonye gandiri wiki go Esnahs ngate bona batokocha kunyekale tole to munyegitali arafu tolete nende tomente dakitali omuntu ndebwege koro barata tebinga engake ya karoko manyana kemobere egokware gokorwa senga kiki naenda se inchera kieche arafu tumanye kunyegale na kuligirelia kabisa andake science nge koro kigoro ya mangana ega yoko ni ntogo soko aroko kwa bana banyeruka obuyago sobo bebwa emboro byobo nabo igotumaye kunyirigereria ase kerorekia egekoro ase obwagare mwali bonkwae maybe na minute egarokorwa nkwana yo mwali sobo tukubwalero mbia mono bro bright na bamintase nginchi twabwate ndega ekero ligereria ase mangana ya culture ndi wate birenga togenda ligo chie kewocha egente kenene toligereri morality yaito na ekero tokoligereria culture nero tonyerigereri ali ase gotonyenya buronge tuabwe tonyibwati ali ase kuiranga ngo tuirereke mosinge njogetiga na utokora kitoko iti tokonyirusia rari ase eterigo tobeka buronge ase abaminto nekero togotebanga kero kende tubwati amangana yekerero negekuru tigango toteme kurigereri obuime bwaye na ekero kwanyora obuime bwaye n'obuya bwaye mboro byobo toteme ko bwanchirani boribo buronge aso mwele totebanga mwacha mila ni mtumwa lakini ni mila gani ambayo itakufanya uwe mtumwa Yolende batoto aro butuko batwereru right n'abantu bonse batategerete nabairama iyo asante sana mwalimu ongwae timeti inakona chirra gadokerwa tetokwana no
bono bantu abange bararie tukunyara gukwani bantu. Alright, asante sana bali bongwae na kuganira butuko buya. Alright. Nae boyo. Murisi Opande tibeti kigali kwale gukorera sabutuko bwale. Bia mono. Litango teba ngalinga neli. Pwede okuligamba kujakino na liali ngesa ine gamba kabono iga. To tenge iga liga neti sem chinene. Iga chingwa chinyororo. Ane weta nigo dito kana itwensi to geli to teba tourism. To dialogue na to participate. So kumanyani ke mining aikire na ndo ya wa ngai bole. Igona ande mbake wiki gocha doriga lira so bugale ande tori kwanire akoligia kumanya obuya bwa kiralinga niroro asa batay badarara na bagani yo tukoboronge na ni mutwale chingi yambaka eike gocha bia mono. Right, asante sana Murisiano wa Opande. Dr Tinega. Ndiamo na propriety tiga ngiri kidagika igere chuka igante vene chiga na gokire saulie nkwana tu address boniga the way forward bune njengoligireri nale kuolia abantu ba mintu mwenzi nto basa gutumia chinguru asogotanga ekegusi bose culture yetu onye tutagete genteke gekorunga FGM kere tia tukwane na abantu biya tubaebereri lakini nto basa gutumia chinguru toba convince banjenga obubembulega iga akorekerekia namba 2 balia to advocates asa mangana yega ya FGM andi tuligereria kogera chinsoni chomugusi nchiroro tuligereri biya nande tobe good role models nto batugukwana se case giechi cyoko arukagioka ego ikebintu binde abantu bali togotebu nabona abangina nabagaka bali belisa bakumire nengoyo gonteria ndoje tali nonye no mufano muyankubwati etoko kwana twarolekana maene na intu ntolela ine yoko lenda elietali eto ekiaga tatu bali intu to konyara kokole genteki yonkubolinga onye twangire gotiga akinya gitali ne roro to siki medical kwirende ndatebe advice nanjere kitotakire gokora onye minute ngango kolere to basa kwenda kwebisochi kokore roro sana ine and in my conclusion abagusi onsi pisi muabeta tigante venga igendo togo kora kuna noeno yominta ya Esnahs yakwanire ama ene intu ntuliko kora FGM igendo tubuga toro ni kia opi bisakubine ngokora bire FGM igendo kia katatunda atere tigato chake process yeye kuruime yeito nto basa kunye chaka kurusi kubona bono toko moji kunyerigere lya bantu bande bakunyerigenga ya lete tukurusiko teligendo yeito ime ige kere gochaka kurume munyoro gotera gori gwagarukiwe simbole agateliru ogotera kori kwa kite kugatigwa mangana ali agatiwe sauli wacha agite kurume ekagera bono kugatira nganjire nkorere gotebia ba minto banya masibi na abande bonsi bikoruga ali asakuru kwa ibacho omongi na robi na mora onyisi na asirete oyoro mu magokoro akina atumire na inche pole yani gucha abana baye dautira temo na abandi bonsi sibale na atebire pole na ndi na igure ngoko tukutukwa ego karon Friday ono lende no turamo pole na inje na aruri kucha somuchio yo bwonyisi. Right. Thank you. Right, asante sana Dr Tinega. Esnahs. I think I need more discussion with Dr. Tinega. This is so wonderful. Imekuwa siku nzuri. Yes. Imekuwa siku ya maana. Sababu mada ya siku ya leo imekuwa mada yenye kila mtu anainuanga macho na masikio kusikiza na kujua taswira kamili ukeketaji wa mtoto wa kike ni nini. Nikiangalia hili swala mostly linagusia sana akina dada. In fact, abasata abange awajui abana babo nkwaruka bale na ngo insisting gotebanga okwaruka kuri kuarenge talikoro kukorerero okwaruka kuri kuarenge kuri bango tanga ngo mwise kegasarwa bono igagagokebwa. There is a difference between ogosarwa no gokebwa. Mwana wana na kebetwe a minute there is something kiabete pulled off kurwa se clitoris. So
gonta eteko te ya bantu baite nta eteko ruwe warning na we must say the truth. The Anti-FGM Act 2011 igebegete FGM gosoko kuna nonye nuko kuna guoka ekritori yo mwana na magosa. So oko kuna guoka koli kuna, that is sexual abuse. So goko balerwa magosa ngwa kuna na kwa mwinyuringa egentekingo toka kero na magoso aye okoiro mwana ochigokeba no lyogokebera mwesi mubwata magoso, you'll be prosecuted. I guess next time we'll have to get umuntu ko the law side anyare kwera abantu baito bagusinga inkiesaria egoteba igoro yo kwarukia umwana omwiseke, because koruna na ategereire abantu batari bake bagotabanga umwana tigarukiwe ndu na bagusigitiga twarukie tutetokore gento gete, lakini manyanga ekero weikereirwe kuna umuntu naro kwa fine ya 1 million no muntu naro kwa fine ya 200,000. So igogo choose echero taite gochikobera gusino gwikaransia abana bali babo bakwanire batwale chimbu chingiya, because nabo gosara omwana to mukwanira chimbu chia chigenda astray nana bako batosara omwana omukwanire abo omwana byengenje. So nayo go decide bino mwigolinga what do I want abana bane babe. And then nkurigereria ase chief cheito nechi assistant chief cheito chibarasa chirimoko genda te yabantu the repercussions cho kwarukia omwana omwiseke gosekera oranyoru gokwaruka inkigekoba onyore to kunyara rangerio omuntu obwato bomanyi gweki medical neki sheria abakwanire abaye warning. So azekero babwatru mbaza kotanga chief tato tebeti erusi chingolie chikoboko erusi chinyorole chikoboko ekerora nyare gokonyane, because number 1 echea olio gotora asogo siria FGM ne county commissioner. A county commissioner yeminete ne serikali enene ya national unu muntu o representative president yenyene. So te chago kobwaterania ochago tabanga na amanyete brightimba kwanete vuna lakini mbato tebia. So igona inyoranga ngote inga chunga sana unachokifanya kinaweza kukuramba. Right. Last linta tubanga mbija mono asabangi na bali bonsi barwa mauni yabo, because that one nkogerere tuwa manyanga bado gusi FGM geroro ngina chinza tiko genda ngano nyana 84% etoko kwanera na bera genda nyore bado toluro nyana 90s, because from the conversation to atwarje you listen to women talk wasaba aswatra oba kwandre more on allowing FGM again because barabumba ro tissue. Lakini also kugerere bija we need more trainings, we need more talks. Ntutagete togenda tukwane n'abantu baito togenda ko baelimisha tobaelekeze nga egenteke ke okanwa tali asenzo tatanchete kimira gito, lakini chimira nchirororo lazima we do away with them. Ntaete go pass my two special regards. Oyomo Pauline ali decide kuacha usingizi leo. Okay. Kuruarifika otebanga ngotegerera radio vuna pakitaika yo mwiso. Feel loved na ndo manyanga mbija mona soko tegera radio vuna na tegera libonsi piba radio vuna kubeka abantu baito baba banyamagiri pole sana mubwata matanga ali muguche Kez Richard past pole se familia ya muguche na bosigisengi mabosigisaitara sengi mabosigisa mwezi pia se mwabeta koruga igabo baracho tire kitu ke umbo tire birongo gende bonsi pia abantu baito bomochi bomanga umaroro bomboro bonsi pina basani bane bonsi na ntaete kota Brian ngambia mono asogote na 92 aso fight FGM ama tukayonsi pinega simwa koleng na radio vuna nyasaye bwe meganda baseseni na bantu Onsembe CBO bonsi. I love you all God's love nyasaye abaseseni. All right.